Maw, Indianapolis pan hong pai hi ngei. Tua hi leh nidangin koi ah om ngei na hia? Na khua, na pianna khua koi ah? Ka pianna khua pen Ngur hi. Ngur Champhai kiangah. Yeah. Oh, ai ve, ai ve. Hi mai amah bel Ngur a piang hi na, a pu Evangelist Do Lian pen ka lawm hoih penpen, Champhai a tirhkoh ka sep tunga kipana ka kholh toh ngiat ngiat hi na, tuni na hiah a tunu lasiam mahmah khat keima crusade ngiat hong huh dinga hong pai manin ah nakpi takin lungdam ing. Tua hi leh Cingkang, nang pen na lasak cik pana mipi mai-ah sa na hia, cik kum a hia, kum bangzah pha ding na hia, Pasian la na sak na kipatna ci ni ei. Oh, 2015 hi khan cin. Oh, okay. Tua lai kum 11 khong ka pha tham maw. Oh. Tua pana Pasian lasak, biakinn ah lasak kipan. Biakinn ah, biakinn di ciang Ngur a maw? Oh, Gaimon ah, Oklahoma. Gaimon, oh, Oklahoma, yeah, Gaimon ah hong tung masa mate. Oh, ai ve, ai ve, hi mai, hi mai. Tua hi leh concert cih dan, crusade cih dan piana na lasak masak pen koi teng hi dia le? Hih pen ka khatna hi khan te maw. Oh, pai ngei crusade nai lo. Na sapna. Oh. Ka khat veina. Okay, okay. Tua hi leh ningkum a hia, hih teng Zomi Idol a kidemna ah pa mate nang? He, pa mai. Ningkum a hia? Nungkum. Nungkum hi zaw mate. Tua tengah bangzah na ngah na hia le? Second runner, a thumna. Second runner, a thumna. Okay, lungdam hang ei mate. Thupi ei, thupi ei, ei Adventist te lakah tua banga second runner a ngah thei. Tua hi leh album khong na bawl khin na le? Bawl nai lo, ngaihsunsun lai. Ngaihsunsun lai. Tu laitak sang na kah lai hia? High school man lian in ah, college kahna ngaihsunsun lai maw. College kah lai. Okay, sang kah teng tawh buai lai mate. Na lasak ka ngaih ciangah pen ci mahmah in nungta mahmah, suakta mahmah in ah kei bang deih mahmah hi ngei maw. Tua hi leh na mailam hunah future plan bang om ahi le, la tawh kisai na nei na? Mailam future plan pen, hih dan crusade khong om ciang a zong maw taw, mun tuamtuam ah hong kisapnate a pai zawh nang, tua kei i thong